Akari ba Maara ni bonanitie kurega kung'anirwa kwao niuntu bwa Ruto kujukia Gachagua antu a Kindiki ta munini wawe. Bariuga nyuma ya Ruto wengwa kubaromba Kindiki ni baramenyaga njota yawe ikathara, indi buti bu bukarikite kagitene gaka. Baugite Kindiki neethiritwe akirutaniria bunene kuringira ndebe William Ruto, aria bakuga nandi munini uju wa mugongo naumbite kwithirwa akibaringa nthi. Martin Mugambi na ripoti iji. Mnaona hiyo sinema? Mnaona hiyo sinema? Watu wa Tharaka Nithi, mnaona hiyo sinema? Hii ni timu ya Kenya Kwanza ya kusukuma gurudumu ya Kenya Kwanza ya natural. Gaku iko kari kaumo ka wirigiro kiri mugongo wa Miru na nkinya kiri akari ba kaunti ya Tharaka Nithi. Wabaraithite mwana wao seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi gwitithirua ndebe na gwitithirua nkathi atuika munini wa mutongoria wa mugongo kiri ithuranoni bibi tuthiite. Turenda Kindiki. Twagwata president, nituthurirwe Kindiki ari vice wae. Na twathurana turithura president wetu tugwete Ruto, William Ruto. Tukinathura vice wae Kindiki. Amwe na gweteera muthenya wa igoro na kurakia muthenya wa imunthi, aturi baba bariuga bationekanite gukenua ni itua ria munini wa mutongoria wa mugongo, Ndagitari William Ruto, gutuikithia mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua ari munini wake kiri ithurano bia tariki 9 mweri wa 8 mwanka uyu. Twina kithikiro kinene mono, wona ingi tureciritie ndagika ya mwico ni Kindiki akanenkera kaanya kau. Twina kithikiro ni tontu na twandaga kuthura Kindiki e ngavana, Ruto amwira akamujukia e munini wae na akurega kumujukia. Riu nontu nthurio bunene u Ruto, andi ni ngucwirite kura kuu Tharaka Nithi buru ndi mukampina waku umunene, ndenda Ruto utongori mwanka, ndenda Kindiki utongori mwanka wiya. Bariuga Kithure Kindiki nerutaniritie na nkinya gwiperia, amwe na gutuika aumbire guta kiroto giake gia gutuika ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, indi amwe nogu Ruto atamwona. Ruto akania Kindiki kurungama ngavana, twamiingi tweteere, twona ingi nwa kana akanenkerwa giti kiu turendete. Untu bukundigeria mono na tutakira turi akari ba Tharaka Nithi. Kithure Kindiki no akurungamira Mount Kenya East na the whole part of the Meru region, kana to represent Kenya Kwanza government. But now because Kindiki atajukua, ni ndi Mumeru ndigwata kana ndaingirwa kaja gi thirikari ya Kenya Kwanza. Kuma kiambiriria mwanka Kindiki abutwa ni Uhuru nontu wa mauntu ta mau. Ii tontu akwirwa enoe, na atazuzurue. Riu au ono ena abati gucokia guoko. Kuumania na bubu, bamwe ba akari bathiititie kuthungira kiri murengo wa Azimio, bakiugaga murengo wa William Ruto tau wa Kenya Kwanza utikumba kuraitha Miru bwega na nkinya bwa kugana. Ninga support Azimio kuma kuthi mbere. Kwiba ku be satisfied, lakini tani ninga defect ngadi Azimio nontu bwa gitumi kiu. Nontu ndi Mumeru, ntigwa ndi represented ki thirikari ya Kenya Kwanza. Indi kiri baba bamwe bao bariuga ibakuganirwa Rigathi Gachagua atuikite munini wa Ruto, bara bangi bakiugaga Kindiki atirari na kura inyingi cia kumucukuma mwanka akinya kiri giti giki. Tharaka Nithi ina registered voters tunini sana. Kindiki kwo, takwa gwi kindu arijaga gutuirira State House. Riu bo arathurire Gachagua, ndiona i wega niuntu niaumbite riu kabisa gwijukia antu ma Mount Kenya wega. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.